otuma ni tuma ani jo anye alfula kosbe nala sona ambena anna bi wala da danna ko be anka lallo yurome kunu otuma bela dene al tulma lo jiri ni mantaya kafa kada membulo anye ko be tanglena do ako ko sebeden kumalalu yefadi sebeden kumalalu yefadi yalon wolona an kumala atori sebeden kumalalu kan ango nafra ko sebeden kumala sebeden men yesila fola aludana ikomi a e i e u o we sila fola adana anye sila fola fana ngo anye sila fola fana ngo odene o kuni ka sira talu le jire ye mutu sa fala ma ko la kuma talu yala ulu tesila fola aludana foni alubisikira ulu tesila fola aludana foni alubisikira Ramo inijo national nuclear bana anglo ti kuma kana kuso no tan bere ta kan ko nyamena anglo ya do ayile le bara antulu kromola nyuma basite otuma ila kuma budu le da so ne kala ila kuma budu da le sai bisika mankan la men ramo modo de dala ma fena ni modo de dala finge mote dala mote dala mfea manya akrama adam da la alori basite otuma nyal fula alnituma alnijo nana so anya fe ka anna wala data adakun ne ro ankala lo yoro me kunu bi ni kafa kada membulo amira damna ko gbe tanigile nala kuma dakun ye meni wole ko sebeden kuma lalu ye fedi adon amira sebesun wala da seke kaye sebeden doli en wulu sila fola aludana ko ni doli en wulu tesila fola aludana men sila fola aludana odi afola ko sebeden kuma lalu kun men tese fola dana wule sebeden boboldi bobo ko mumu men tesla fola bobo lu wule ye la kuma taldi kama so alu la kuma lale alu ye tesla fola lu dana fonika a e i e u o bla alla wule na a e i e u o wule le kala la kuma landi men te kuma la ka fo ma ko la kuma ta wule bobo de woro bi kuma ni ye anya da kuma no we la kuma lan wule kan wule men sila fola alu dana wuli yela padi mendo anya fe ka wule nyafo kama sere damna le meni ni men kan long kama sere ko julu bela boya pew ne ala sonda wala sebeden kumala lu ye fadi nko sebe sun sebeden dulu be wuli alu ye nyale ma kadawu tondeni krendeni masere bere sute blala alu sando wala alu dula nko kamulo nu sebenya gbero nankara nko kamulo nu sebela wala nankara nko ire sebela anyinente ka pempembla wala nya susuka asebenya gbero kun wole akela alu yefedi te yelemana few fadi mo ye tintan gono korole foni yenko tintan gono anyinente yetone bla wala nya susuka wala yekrende bla wala yefe susu bla ba we bola ama sebeden kilin fene wala ama sudumanu sebetuma la nko sebeliro haketo andi kuma ni famu kanya ni afora ko nko yalo so gitale ka afoko menu ye afora ko nko kwakuta la kuma afola atori manden furo ba kan le ko le ye si atol sona menu tuye kurukan fo agbara kene ka na tunten ko fola di okoro kango namara tunte koni anna kan fonya la sia ni betumbe yen awatila kode ale kuma da nko le ro wotuma mogore men tre mtu nalte amena adlase uluma mtu alla kando ana nko ko folale sari bo to madan siama no yena foka foko atori kasaya kalu ko banya fose ka nko bledu kalu amante segu kalu amante konagri kalu wala ka foko bate kalu wala sangran kalu kana na foko me ka fote ko mele afla ko nko sise ni anye nko tintan wole kono apo ka foko ba pa ta ja cha da kawuru focus yama sebede mulu pentable la alusampe wala aludula nya susuma ni yenko sebeli tintan wole kono ako ko wure akela alu yefedi te yelema na few foni moye tintan kono ko foni moye cercle kono cercle nyima ne
ana même folani ka foko masiribre su tebla la alusando wala aludula nko kambulo nu sebeligbero okoro nko kambulo nu sebeli directiro sebeligbe okoro sebeli directi ale sise yomi anya fo mengala ka foko nko ele la foko nko kuni ni ko do ma kwa foko nko ara ko ngo kasronu na yengo sebe ko anda keta ni ka do ba franka foko aya foko nko yana foko nko ara ko nko malo ni alu haklik manna ni be fola na keneka koni anu menu ye kanglen fola anyini nente anu ye fonya saba ni be sebenya saba ni be sebe nkola ka foko ngo me anu matron wole siratalu anyoto ni kelepe ma uchu alate ni ka fo rob sa nko wala nko o tetanadi aha akowole do ya koni enko anna kan tinta okono funi anna nko tinta ngono ko kagan katonya ole ka ba we bola ama sebeden kelen fene wala ama sunuma nu sebetumale okoro akeli akeli ngodi wala akeli dori ko ye kela sebe sungelen kama so ka anise ka kake khadi anise ka kake qadi anise ka andi ka fana ke ko meli afaka ko ga andi oseka oketa otetrali ko ni we sebede masuluman ledi makote mena nko sebeli gbero we sebede masuluman ledi makote mena nko sebeli gbero o temingo sebede menu mangutu kani ulule sebede bobo lakumata ludi siralana ko le sebede bobo lakumata ludi siralana okoro ulle ye consonne ulle nko sebede consonne mba sebede menu ye sila kumala sa o kelen ye sila fola nya saba nato nyinule ma sebede menu ye sila kumala o ye jman ledi ulle ye la kumalandi wala sira landi ko le sila nya fola nya saba ka wole ka alu yefedi siaya ka ben afonya irika materu okoro ni ka ye wole sila fola nya wole sila yela nya saba kan mbalu ye nya wodo benen ka ben alu fonya lema kuma nyinu donte sebede ngbere kodi sirala nu ni terelu ko okoro sirala ngoron la ikomi ayenya mengani sirala nu ani tero kele ikomi dalu imani wala aluye la fedi bere ludo sa koni andina se uluma alu yorol do ni alasonda kuma ni nkodo yele ko tonde wala krende Kenya sudo baye sebede nkumala men sampe hamante adula ufonya bonen bele amakolo maudi ukoson nko sebele sebesun krantuma nko kranden bela dene ye sola munema ule ye tematani kafo me ye ba maro ni kafo ko a e i e u o be ya do fonya odo gbede ni afefeu kama sere ko no ayima abafa ko amen fonya me ka yo fote iti sa odo de ka fo ka kenya men bidia yo me alphabet tol ko na nyamka iko mi ka fo ni ma se ko a e i wala a e ateflate ya fala ko a e i e u o me ba ma do ni ko ni muna yo ikaka go fonya o kan kama so ni ka maile abena ke sanfetan ni ni don ka maji abena ke ulemantan ni dula muna kama so ay fulani ni ma ko kamaile mafane utuma ni ma fodo ka ko a foka ko a utuma be ke sanfetan ni don ka ko a abeke du bantandi okoro aliba ko na ji ta yalo o saba be bo ni yuma gbero tamashitaro uro fadima kolo meni ukayanka famu sansi wole lawo nyama yente ki je la dere o fola fonya na teori yalo ko ufuna tenini aleza ya jetim na yikomi de nyon sabalida mpa fo de de nyon sabalida tema utole ko a ibulo berela utoko a ibulo numa na utoko a ni ya jetim na onyama hakila ida be to masiro bo a o fadi makolo ne fo itoma a utuma krenelo sanfe afosa ko a
uro krene nyimale oduma nine kamasire bajudi be kan ka melo gure ni sira ka saba no la ite kan ya saba ni lona pem ba fo ko nkoro edi se ka lo tamesitaro kamasro to mini yo komtu uliye menu balile da double wala ka menu fla do fra nyonkan hamante ka atori fimurelu fara aluka menu teglete o kosom ako akenya kuma krenema yalo kuma krenema uleni krende ben sanfe uye fedi dodi ani fedi makolon uye fedi dodi ani kuma nyima uye fedi dodi kama sono amal to fo yam folo ulena kala an kongo kuma krenema bo krende fe men kuma yalo tefluma fedi makolon fana ko fente fo itefluma kuma nyima fana itefluma kuna fochu omtusa ibla ninkran ka igbe nkafalu damna la ko nko sebe sun tuma akole iba kama zile kana na alifunya kodo ni ko alifunya kodo ni ko ora saba men le fotadi akele ngalla ora iye saba suyani yo lon kanya okora ibo lon si saba kata onyama ako nyale mako prosita sebe sun sebeden suya saba sebe sun sebeden suya saba ikomi la kumalang ani tero fla pele kumala na ba ko fla pele kumala ule sirala ni tero di okoro sirala ngorongla ule hakana se all iron da ko fra ani tero ka tero e unni tero ule unni boko le sila kumala muna ule sila fola alukelena kasrom ani foi ma fra nyonka koni bawo kumala kelengelena bese fola nya nyama saba kan akelen yeferi yirika wo benen fonya saba ulema koni komi la kuma finga menu kumala odi kolu kelengelen bese la fola nya saba le kan oro alu sebenya fana ye mayele mana ka be nya saba ulema ka krene bla sanve ani ka krene bla mo yomi nya ba nya kan ka ke ulu 5 ni nyendo sebe flaka ora na fudi ka foko ele nko krane ka foko be kama sele lona ukoro le imankan ka dumata flani pempe sebe ko kama so afone ko ora an ko to sanfe tan ne sebe la dano fura ko me wule mani ni kan ko le sebe dano fura ko muna kama so ibla se kam mankan ni sebeli alu sebenya sidi nyona iba temi mankan ni asebenya sidi nyona kota atori haklido ila nko sebeli krane ni latelia akani latelia boy ba yi koro woli ibra idio ke tambala lo nyakoro ira klingina beto fo telebluma mamdi brama kalu kataw yama sisen ako loko ikran kasi sirata dul lakma dulaya okoro sitari man ni ikran kasi sirata dul lakma e sirlan su kele yeko irka saba be do yake aro bo ijija ka alfo idala ka afonya krosi ni afoja krosi na amanga ni asingon benen kera nyoma ele je ijija dro ka do sebe ya koni yani yena oke adi hagoto ka alnyalo ni frado anda men folawdi yalo alimendi ikomi alnyala nyamen kani na yele da adike na do jida o da ke oro fuka ni sabale lon ka bonyona ni ka din sabale lon ka bonyona kama anya ta la flora anya ta wala adi hagato kanyalo anna fola yamen kawdi nan yakadala utuma alimendi sisa anya la se wa utuma alimendi ora ni krena ni amaire da dike kuma krena mari na maji da dike du makrena mari ora bedo ya kasaba ulo kanya ni bana saba ulo na kama sire krana tamai sitaro foite ko meni gura ima ndo na iteka ya kasaba ulo kama suro annan ko grando ay fola ko kama sire nani ne tunyawodi kama sire nani ne la krani du mataw la sabedi sika kranke no ya buluma kuni ibaka jamfala krano foka awure wuri nyalu fo yele nani nawo woye temata ni dulatani la de nene temata ani dulatani woyo la de nene keleni ni kala krosi ba ma kelen ani wule man kelen ikomi ayenya men kane
wole yuba foko a ni sora dumatama kalaba samatama anango a ni do sora samatama kalaba duma anango a bo wo flale la de la ka ke kuma tonde mari ko a wala a ya mena wole do anna ka do ko che wala che mba ni atreda ka foko ngo ye sebela ka ben kuma fonyale ma antum ba ka che sebela uro antum ka kan ka aketane antum ka kan ka aketane antum ba ka che sebela antum ka kan ka o fana sebe ni yale ka aha ke ani ke aha kodi kramasrum na hakli yama akalon ko ke ni ke ubey anna kan fonya doledi men lone penglema o kosom kayi wati ola atodi to ne klem la penguna na kidiam tu ka fota wala ka fota o pe kuma klen ora andise ka an haklito yoro woro kalon ko nkoye la delile gratuma sema sa andise ka kolu nyaye nyakenema aldise ka alu haklito yoro ne woro o kofe o kene nyane men kawri ni ko la grosi e fana kala tene i kala tene e kala tene tolu be la denen fana e kala ale nya kilen pe wolema o ba ke na la sona anina se anyafoli bamprele ma sise o ko son ako ko yefadi suyalu abrayida wala da temnendo ko yefadi lu ladane kaben sebeden kumala kele fonya yirikalema ukoro nal tulukana aladane kaben finge kele yefadi suyalema ukoro manka me bola sebeli ladane kaben o fonya lema nalimu fonya be kedi ata sinko mbuluma kanandi kani ukoro flanen fla wala sabanen saba albabo nyona nya susuma albramul kadam frabonel aldam frabolo kuni atwadi menu abramo temendi tumaro lale ayila mokleni ayida nem fana ko yefadi wo nyana ma ye saba peledi ni akadate yefadi toliye mundi oro iko ba amra foka fongo yefadi saba pele oni tu yakara ko yefadi saba pele yomi anka yomi anko yame kawdi otuma toliye munedi ba ansina wole mani ni na wula mema ka kamasire ko ka wala ka bonyo na pew ko di wala o bazene saba wole ma kamasro ni bana alona ka bodo kolo makasi konondoma momo base ka jate den lo nyaw ka dogolo kelen fila saba nani lolo yiri ka siara nya susuma yala o sebela wole lo tabasitaro o ko ile baju wo londron kanya ni ka baju wo lon kanya to be lo bo mo si makanya la yiri ka sebela mno la wori yiri ka sebela folo ba ko o te konondo wolo ado wole frala sebeden kumala lu fonya be ka kode ko saba figa wole frala lu kan ani alubali kan sebeli do ka wulu fokan ladia ate denyi ladi wole do yo fonya saba ko fone okoro kana de la meni anya mena seido ni banda atodi yenya saba wulu kana an ka menu kan sanfe sise me momam tu dron wole ye kana de la faradi saba wulu kan ka saba afralu ka jodi sisen ni kan mafle ye ayirale a e i e u o klempele dan frabo tala dan frabo ne me ala dron to ne ne bla na duma to ne o anye manga men frala ka wo lo yoro lori oro yani te afoko a ya fula le mtuka ko an yani ya afoko ila mtuko en yani afoko i ila ko in onya ma ha on no la la albebra den gran kodoma o korale kuma tonde ma anye tonde men fana ila dolu fana sanfe anye tonde men fana ila dolu fana sanfe ni mode ala bo kuma fe anko le fana nya ida ka sisen anko le fo ida ka sisen ngo kuma tonde ma iko min ka fo ko iko min ka fo ko ka ketan kuma tonde ma o hali bi munu an so na wole folo ija forma ni ka kuma tonde ma o ye fanfan ya long ka fo ko flale la dene
la tele abuloma fila nyima ni akada aflale do e kama jila branandi do e kama ile mafanandi na kidia ili so magine o ma kalabama ile ma kako a e i e u o o na don kidia ili so ma ile ne ma kalabama gine ma kako a e i e u o o muna kama so anna kan wanya lewri kuni asebenen tanne sa andi se de la sebella kanya anya silasro bo men ko ka ko che ani men ko che men ko mo ani men ko mo men ko ko ani men ko ko o bekle kuni nango ngwanye ko sebela ko katadi ka ko fana sebela tadi nko di sa be sebela de nko di sa be sebela iko mi ko gisila ana fonko ko o ani se ka fofana nko ko o nko di sa be sebela ko o ukoro ko ani ko aha ni meni ni ka sebetan otuma na kidia ida ko ni da kidia ida ko ngai mema gisla le to ko aha ko ni anye mendom na sa ole to ko wo sabara le doni pembe ndo fana ba sama wurige ko fana de na la so andi na se o ma ayoro oro ni ka fo do ka ko sa wala sa so wala so fonya ni mbune mbale sebe man de jamana yoro shamano kuni abune temenu fe wul tekala kalama aha iko mi tara bamana famfela pamba bera sen ani man de jamana telebe famfela do yola trela lo be afla le ka ko che aha kuni ni tara man de jamana telebe do ka dam na kangan telebe mai ko kirawani kagi jula jamana wul do kayle fuko dafina wul be fana afla ka ko che utamla ko che aha ura nan kala la kala nin tuma fuka anyaida kale bela drena amina sisen amra fonko moye tonne le drum de la duma sa odise ka kanadela no fo ura obra ka ta ye feridi ko de utata ye feridi kuradi kama so tonne ne drum frane ala kolon kan fadi ma kolon kan otuma kada kanadela ni aha sisen kuma tonne ma fana ule fana wala wala ne yomi anka fo nyamen kan sisen o korale halbi munu ni ka kuma tonne ma ye filale akono kama jikilen kama ile kilen wala kama jikilen iko mi o korale be ikranya kenya wala memba kala kra ne fana krana ila kra ne kra anya inyao kan na ka nya inyao kan oro basanti en wati na to ni ngongo basanti en wati na to kwa ni ka ila kra ne kra kwa fola ni male ko ni do na lome o kwa ma ko ko le wala ida fo ka ko ko te ni do go tron ka fo ko te ora fo ko ma ko siba anye ino tana se ka sibe ora fo ya lo ne ka idam na la no te kelen ele ma lo tana se anya fula do ya ko la fam ya wala ni do ka da ba kama ida ko ile tataro ni do go ko ile tataro alu kele na beli grodi bo ka lo nko le sibene afo ka fo ko ale tataro ya lo te sibena kala kala ile banko kala adata sibenya tamashitaro oro yani una ke anye nyona ke kulu kalama okoso ango ngo ka krando ja anya jire ma nanga krando ja oro putu de sema yango andi se ka ulatan ulteke kuma do godimtu oro ufna dodi fulane oye krende dokarinen suyalu ledi krende dokarinen suyalu ka alabidi siralam kuna pu okoro ka alabidi kuna yomi fula wala ka ajenge ka dala takini hamante ka alata numa wala ka alata ka ke kidni kontoni akenya nani wuliye yeferi nyama saba ni kuma tunemalu paline nedi annato silamenu masise okoro ko fulane fana anyol fana la barala fulane anyol fana la barala ikala amra amru kra sisen ni ijambe ala fulane labdine oye su kelen filale di fulane labdine oye su kelen filale kuna iko mi ka aketa afla meye ulemano ni fulane labdine oledi koni ni akada afla di kuma krendema okorole
o fana fila ule ye doni ni ni akira kafoko kumanyima ale kumanyima fana fila kumanyima fana fila ule unyesina ulane kuma tonne ma mutusa bo fana fila ule ye doni ni kuma tonne ma fana fila ule doni ni nan ko la krosi fulane fonya meni ni ka ke sira lanu fila fila di o koro le fulane kelengena bela de ne samane ne fola ikomi to je jo ju kata o tuyala ko ribawo anda kano samane ni samambali o bela de ne fenkele ne ko fola ikomi ka fose ko ja otuma alfa ko jaga otuma ni ko se ko jo otuma jogo wala jaga otuma andi se ka labara otuma ka don aniyon bete o ye fodo ba seriale di fo menu ye nyina botade o don o le nya fola al yurol do sabana men tesla kala kamadi ko ni o le sila nya fola al yurol do ora bela denen kakan ka nyon na kran ne la kai wati jonala ko ni molu kran bali amen la wati jonala o le na namra siama la silama anote ni mo ka anglican la ko si momo na anglican kala ma be ka lon ka fo ko amerique anglican ni angleterre anglican alla kuma de chemedo bikono no men fola nyakle ma chemedo cheme a o kadole de ko ni alu sebenya a ko ni woli nyofe ko sebe o woli nyofe anya jire de ma atuntun alwana ka fo ko atodi doliye atodi takala dolla dadi adu bebe na asebenya kele uma o fanya hakli sron yiro wolle ma sisen sebeden krosita sebeden kumala lu fadima kolon ye tuma men wole alufonya gberi alufodi makolo tuma ko le alufonya gberi kalfo direct ngo lakranya ni alablali beye sola me ko ka ko a e i e u o ambe sola kenya wole ma oro foka makolo wole long fonya gberi sinkon wo male sesede o ko foka fonya gberi o kinje la dere o fola le ikana fili o ma nyasusuka o ko iba femure susu yo la ya lo ka ko fonya gberi todi wole di tofla lo dia kamaso modu yo sabaro ni ka kele no ya la to flama ni ka fila ko de lo kele mo de fana ko la kele mo ka la ke ibla fila lo asabana o iko lo imu lo to sita de lo kamaso ani se ba de ko fila lo na katu se be den kuma la ye fani kasia ko se ba ko ni abe bu munen se ba pelema o le o lu bokote to ma lu be ye se ba o lu bali lu le di wala alu kolonzo o ko ro fonya gbe se ba o ni o bora ye e me yira ko to don kelen se ba o lu double wala alu kolonzo ne ko ro même te sugle ni wulfla de ne be anna kuma to ne ma yira la alla nyamenka woro andi a haglito kenya woro anya jere jere ma o menu fokawli anna wulu fola kaben kamasre yire soro nyale ma bera de ne kakan ka men kalama ndula la ben kafalu kranin kofe feda beka wolo yiro wole do e afoli bulo ma me ka wuri ya ni na wuli ne wotro ne ma ani ka lu hakilla blala yene donketo mantaya kono kama zro mantaya kono e mako ye kama zre la nyagoda le ma al ni kuma de nu wala nyon fe nyamenka al ni kuma de nu wala nyon fe ka se ka gbemfo fayda wole gben ka faldi ani sidi se ka dokra ninge o ko na dia goya de kuma de la nyamenka musa mantaya na la kana wole fo men sugule ni ani le ma med na ko ko ni komi amba ke mantaya ko amba ko nyanyina mantaya kuma ko bela de nan fana borla ale kuma den kelen wolle kan ko ne aborla kuma den nun kanyame o ta yomi kangbe ta e borla kuma den nun kanyame bo kangbe la kuma den tan anya na le ka olunya fo o tuyade ko ne ale kuma den tan kelen pe o anya wolle fana la barala mantaya do ko ne kuma den tan wollo ida so dolu yen wole kuma den jiran le ni ngongo kuma den jiranu kuma den yele mambalido ali nyakle na matuma be ikali demna la wole ikali tema wole ikali labana wole ikali fanfan altele ma few o ko ni kuma den gbelu yen ulayle ma yele man kasia ulayle ma yele man la siao ko de alu fana ye kuru le di men ye su klendi o ko do wolle mangutu su klendi mangutu su klema wulu wolle la barala nyakle mamtu sa
o ni ka yi jo sumani ko blanado sadi do menu mangutu sugle ne wolle fengele ne mente mangutu ne wolle boni yoma ora namanya ul nyayni ko ro fanya kuma den yire lo kuma den ye munede ale la foldo ako kuma den ye dafanya kodoma ni gbe kodoma bele kuma den amalon kanodi dafanya kodoma nabra ko dafanya hadi mema gbembo yebo nango gbe sira taklen sira lanklen kama sire klen ako nabra ko dafanya wonyinente ay kessa badi nyonfe kama zo ni ko se ka ko yala we sikale fala nyana ko ke ina men fala wadi yala kodo wala ora o kodo le dafanya la wadi kodo do yala ni do fana ko ka foko ji yala ji o ye gbengele ne yala kodo fana la ora ko kuma den ye dafanya kodo ma srati me ala wole kodo ma bo ni kodo tala e oro pansane ale sise yomi yesino aka mse ko chon on na tre da ka foko ele ma chon kodo lo o kodo ela kuma den te ora fana pempe fola na ma kodo lo we manga pansane de wala kala ni wol mol tre da kuma la nyina alu manga la yomi am fana la kuma yulu nyina manga ni yamenga ate kuma den de ora ni kodo so na manga mena ukada dafanya di abu kuma dene na do nkada gbe ni kuma dene na do nkada gbe nsema di yonfe kuma dene alele dafanya yirika narane nyona kodo kwale dafade atori dafanya yirika narane nyona fana ni gbe yirika narane nyona kwale ofra di okodo hal ni dafanya yirika tuna ya ko wala hamante ya bese ko namada okodo dafanya yirika tuna nyona ka fuku kodo ala wala gbe yirika tuna nyona ka fuku kodo ala otuma adigate kuma de manade fendo singo foka makama so femfem foka odi ulanen mankan ulanen kanole ka singo ndo ko fo mo hakilla ale ni ko senka foko ko jamana ire foli tolo la onyama ameni okoro o singo kono ta o singo momo ka jamana lo okoro le nyafoli to do grege ni no ga fosi afana ka foko ko tu o tu o fana men fala idike o singo ire ga wala ya fosi ka foko ko tele ura nyondolo ura sebe ka singo ida wala ka ayida wala ka ayida nyendo ka ayida nyendo na fara ko ka ayida nyendo bawo ningo se ka foko ji yo yeli ahakilila kuni ambango sebeli karana ka banka ja sebe ka ibla la ka foko ji ura kenema ta mena ni memfo na odi o bebe ne ngoro linyoma ura akene ni nyendo ura akene ni sebeli doni ura sisen kuma den dulu fele ni ka jatimna kelema okoro dafanya ni gbengelema dafanya ani gbengelema iba se ko ko akakuma menfo ne yawlo ne ko ni gbena ntama bakade igala amra fo ko ambe kalo andi se ka fo ro ye ngo moli tulo la ke wala ba wala ko yala nye ni ni ofula an ne jantaro bo wo ya mulo kuma den dole di hamante ya fo ko che ima kolon kan sa na roba wala akake ucho alla wala ko hamante ya ko sang hamante ji wala je nin kele na be ye atakuma den ya long ka fo ko kuma den ay sila sudu nyala halika ke dafanya kelebedi asila kala dafanya fladi wala gbeni ya long fana flama basa kuma jala kinin fere sebe ya long kwa kala flama di sebama namra todi jabre ani namari ani frete ani freke ani namasa o yalo kwa kala nani di kirikra kisikasa kirikre mana o fadia bo wore yalo kwa kala loludi urunton tamba kamerin kidin frikete bo malobalia sama kuma de duma kuma de yalo kwa kala worodi kirikri kosi fobe yala nyamalo balia ke kiningiri bali asila siala oberi hakata se kuni ni mfemfeni iba ni mfemfen fo ina koro kele ne fola kama soro ni ko se ka fo ko malo bali ya o kele ne fola ni ko malo bali o fana le koro kele ni ko malo fana do fo ma o kele mfemfeni ni ay koro kele ni la koro kele ni la fo nya o kele na le pe fana to ka fo ko kuma de katun tumadola nko kuma de ngben yirika yesila seindo yo kele mayela wala wali malombalia bo iba foka ko wali malombalia ina kuma kele ne fulawdi
ni don ko ka ko wali malon bali o fana kuma kelen ni ko ka fo ka wali malon ba o kelen ni ko wali malon ba wali malon o fana kelen ni ko wali nyima o fana kelen ni ko wali o fana kelen ni don ko ka ko wa o fana kelen o korole foni korodi danate dafanya doma adate jate mi ma o re to ka ko kuma de o mo te kuma de o do te la ba ko aka jam na do sudu ya da fana imanga ka fe mna fara ka sebeli buloma sebeli sariya ma mena da bon anya kuma menu lani o kora antem menu kani o korole ko aye fen kilempele idala akorodo aye fen kilempele idala akorodo asudu ya da wala jara mote asuronya mafelela wuro ko akoboze na ya menka moto mafelela madama aye korokle ne vola ba adike feiri kadi wuro ka trebu ama dabo ufo kani aida kama ukodo na mboze nga foko woli nyima lombalia ele ba ka osebela ele a sebe ka foko woli nyima long beri o tebem woli nyima lombalia yo le bese ba kren ni ka woli nyima sebe woli nyima fana sebe adana yo afo ko la selama ko kele maila même fana te molu la nyima kenenu lona abiye ka fo mako woli nyima lombali oranyo fola le ko tunyona ko pesebe kono la klenyale ye akela kumaden ye soro la o kono la klenya kama so don kono ye fengele ne fola o kono diago ya meli ya fola nyon fe foko o bendra nyon na le sari da ko we kuma bode nkele ne o kungurungbe nkelema ni yirika lu fe kungurungbe nkelema ni yirika lu fe bon yalo kungurundoli en bengelemalu yalo kungurundoli anyo fola kele gbendulu kanka akegbe inflamadi wala ka do fara ka tingedi muda kala unarali ye blala woro kama so wuri ko le fara do lu ka kalke klento wala kuma den gbere fe o ka kuma den wore baya nkodo ka kuma den bengelema ke fladi ora kungurun men aframen ma ko nyenra antem ne menu kan mantaro atori kangbero ni wolu nara kana fara kuma den men dulu kan kalke nyenra di ora memba ke bengelema di ke fladi ni mengra flaba di ke sabari ni mengra sababa di ke nandi kaflama ni sabama lu fana ko yirika makafo kataw ya yo ku ni angose go ku ambela tenen ka ku lo ikomi gbara ni fingel ko ni anda zen go kula ogoro me ku kala la kula ko ni anda fana nko kula ma me ikomi ku membe ikomi ku kula ma ko ni andi sa fala fana go ku balia boni kan na krosi kule ni kula ogoro ko me akula ikomi tigani ni tiane kurul ni wosol ni fenu masakulu ulyal ule fenu le mele al kula kula e tokele ne di ku jire fana tokele kula ma okoro femenu be yomi kule oro fere kuma kele ne di bo kubalia ikomi abrake se abra kula kalu sene bon feme akala ul tal kula oro al kubalia nyina o madianye o fara kuma dengele bo sise malo yala malo balia okoro nyendral ni kodralu ulba fraka kota ka korokle na dam korokle o koson sebelu ulkane ka nranyona sali se ka kuma ofo oro ulike kuma deni oro ni mo jate kuma den koro idila sebeli bedo kurunguru oro fo ya lo na emen fola ni ka lon ko emen fola ido nranyona menu kuma dengele ni mente kuma dengele ni ifuna kana ul nranyona fiu ni ki jere de la adibem menu fokane bon na keto kuma de menu ma alu traité to ka ben kuma de ndana tenel ma oro krosita kuma de ne kuma kelen di koro e mena kuma de ne kuma kelen di koro e mena adafanya ado agbema ya do alu yirika ma fana ya do no tori kono itefi la kuma de noko kuma de sudunya kuma de sudunya ikomi ka fosi kwa manya sebede ntenra la kala jenya nyakan kangbe kurundu ma menna daha adonja manfana mankan ka tete unyale ogoro kuma de sudu adanya susuma yo be anya fosi ngo amana we kuma sabale di ngoro anima anina kalo sabapelo di kuni wolu sabala sudunyale kuma de nkele ndole olu kajawole ikomi anya fosi ngo namara wala anya fosi ngo atodi
malobali kasi amana di kasrono malobali kuma klene di kuma dengle di amado do kuma den sabaye orante se amana lusi la narala nyona bo kalu suduma bo malobali do o fana jama ko nante se o do tala tela kwa kaja o ni min todi kono adi demen sebeli buluma aha ni ambrase yoro o doye doni wala da kudale di ay fala mema ko samma kuma ani duma kuma na fa belebele ya ale yire farala nkoro katu amra misem binani ani fala misem biro yati antora to tanja tema ni ani bitani lalo yente ingali memba ke otuma ko ka ya to dafa sa mi se ka adam na sama kuma ni duma kuma la sini otuma alijo wa eri bitala lo yete robe Nam